Пандемия мэһэйдээн балтараа сыл тохтобул кэнниттэн көрөөччүлэрэ суох ыытыллыбыт күрэхтэһиилэргэ куһаҕана суох көрдөрүүлэр ситиһилиннилэр. Республика быһыйдара бэркэ бэлэмнэммиттэр. 60 метр сиргэ сүүрүүгэ дьахталларга Ленинскэйтэн Ольга Белова уонна бастакы нүөмэрдээх спорт оскуолаттан Светлана Румянцева, эр дьоҥҥо Чурапчыттан Петр Бабиченко бастаатылар. Дьыкканна хаҕалаама Иннокентий Николаевич Посельскийга дьарыктанабын. Уонна кини наар задание биэрэн, карантин буолан олох оройуоҥҥа киирбэппин, дэриэбинэҕэ сытан эрэ дьарыктанабын. 400 уонна 800 метр курдук ыарахан дистанцияларга сүүрүүлэргэ Чурапчы институтугар үөрэнэр Үөһээ Бүлүү быһыйа маастарга кандидат Михаил Руфов түргэн күлүмэх сүүрүүлэри көрдөттөөтө, күүстээх утарсааччыларын куотуталаан инники күөҥҥэ таҕыста. Аҕыс үс карьер бытаанын кэллим буолах. Тон бу кэлэн дэлэ Ярославльга күрэхтэһэбин. Балта күнүнэн көтөбүн, 5 күнүнэн көтөбүн. Алиманнан контрольный старт курдук. Максимальный хүрбэппит. Кэбээйиттэн үстэ тохтуруон ойууга Яков Дмитриев, үрдүгэ ойууга Александр Григорьев 2 метрдээх үрдүгү ылан, Уһун ойууга 7 метрэ 2 сантиметр ырааҕы түһэн Майа оҕо спорт оскуолатын тренерэ, ата оонньуутун маастара Игорь Скрябин өрөспүүбүлүкэ чемпионунан буолары ситистилэр. Разбекпын еще түһүрэн тула скороһым бытаан миэнэ. Алох бытааннык күүрэбин. Ары өссө түгэни хүүрэн кэлэрин жолла. Хэтте хүүбэ, хэтте отут болуо это. Дьокуускай, Ленинскэй, Чурапчы, Хаҥалас быһыйдара элбэх көрүҥнэргэ бастаатылар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.